babun ki sutu hi kata ki osngau hi kata bagi babun ki perlok MLA ki bala mi no na ka parti kadon ke jingwa jong ki bangan phai piang tangan doi ka chulong bahadu menta impat yo kanu kanu ka jing ong na kaleng jong ki officially ada jing tho de da tin dengan up ya kata bala ka juga por na kaleng jongi ka Meghalaya Pradesh Congress Committee ila constitute ya ka Meghalaya Pradesh Congress Core Committee Pag nga next meeting jong ka core committee, in discuss ya kani ka benta, ka bayde ba ka jing snow jong babun balang, bungan phai biang, knang bang in adopt some method. Ba kumno bangila ban wanda ben ki saka party. So ngayo i ki new ka bang ba kilay mut kemle kini ni so no ban MVP. Tendri ya kani ngam padyo ban kan barki. Se shana kini ki kandiasi. In second do barki. Kakak basisyan ya murah du mentang empat not menong basisyan ya ka pamisisya ngatrai habagam don kajin pensai kamut bagam don kin trai tira daga namar ba lihat saya kajin sgau jongki badon kam ban pensai kumbaga pa hong tu ba kiri ong shen kinsa le join no dengan trai gini ap ya kata ka shen ala ka diga basisyan ya pamisisya atang baron ni bahadu mentang yang sahi boro saungut ni namar ba kani ka jingmi agi pot kubor agi social media agi YouTube la se ngam parla ban ong bakadi ka basisya ten ni namar ki ong ba shen kin sa mi no te aku ban abi kata ka shen la ka diga basisya ni am kun waji perjimut hadin bangila remno aga MP election kum turu isi mi ka jing kilang ba kum gi nong ilam ko parti ya se ngila ban dang ya ka bajia pat ngi hab simro ka jingi kilang ya ka jingi dem ko jungi ya du mentang ya ko parti ngi long ka wei bat ngi nang ham bun kam yusu da ban ka nim taka MDC election na tarai benong ban ya jan parlo bat no banong ba kan kta ya ka parti ngasu ka mung along maka jingi jan perlok te bat no do nya be jan hiam tambang idon la ka jong ka nongrim jingi de berka kam pensyar kadar dia ngasno ba ka jingong jongki ba tang namar ba ya jan bat ki parlok NPP ban mi no aga parti ngasno ya kata ngam ya menjur lang nama ka jingi jan ka jingi long perlok te barok khoj long perlok jite bat no ru ya ka bakut hi nya ban yang hala jonga nongrim jongka parti jingi de berka pensyar kadar